Gan ni'n canolbwyntio ar rownd arall o bencampwriaeth Cymru ar hyn o bryd a'r cwestiwn mawr ydy pwy o'r bechgyn yma fydd yn mynd trwodd i'r rownd derfynol yn nes ymlaen. Gadewch i mi cyflwyno nhw i chi ar un mae Lloyd Rees a mi roedd o'n cyntaf i lawr ar 43 o eiliadau. Mae o'n eithriadol o gyflym. Y drws nesaf iddo fo wedyn Gwion Lloyd Evans ar 2, ar 3 Gareth Hughes, y bachgen o Dregaron wedyn Ilan Rhys-Jones ar 4, ar 5 Dion Hughes ac ar 6 yn pencampwr presennol y byd trin glani o Gymru sef Aled William Jones ac mae'r defed i gyd yn dod allan yn gyflym iawn o'r gorlan yna ar hyn o bryd 1, 2, 3 ar yr ystodiad dwytha yma o'r hon i lawr ar hi ac ar 1 ar hyn o bryd yn ei canolbwyntio ar Lloyd Rees sydd ar y blaen o ran niferoedd yn gyflym dros ben ar ei 8fed Dafod yn dod allan rwan nesaf ato fo fan hyn wedyn mae Gwion Lloyd Evans a wedyn Gareth Hughes ond rwan Ilan Rhys-Jones yn rhoi hon i lawr ar 5 wedyn Dion Hughes a hwnna ffarwel i hwnna diolch yn fawr taclus dros ben wedyn yr stodia bach dwytha yna i orffen un arall ar 6 mae Aled William Jones wrthi canolbwyntio ar ei gneifio rwan ddim yn trin glân ar 2 Gwion Lloyd Evans da ni wedi gweld Gareth i brawd o yn cystadlu hefyd yn yr un her tybed pa un o'r 2 yna fydd yn mynd trwad tybed 4 ydi Ilan Rhys-Jones ond Lloyd Rees o Lande falla di'r bachgen o dydd ar hyn o bryd y tarhagori ar bawr all o ran cyflymdra ar 3 Gareth Hughes wedyn Lloyd Rees yma hyn yn gorffen yr oen yna os gen o fo 2 oes 2 o wyn ar ôl ond dyma ni olwg bach sydyn ar Ilan Rhys-Jones yn gneifio'r taclus dros ben ac un arall allan gen o fyntaf un o hogiau clwyd ydi o tra ar 1 yna eto Lloyd Rees mae'n dipyn o dynnu coes mae Lloyd wedi bod yn cnocio ar y drws yma hyn ers blynyddoedd a swn i'm yn syni gweld y bachgen yma'n dod i garfan Cymru yn fuan iawn ar 5 wedyn Dion Hughes yn gneifio'r taclus dros ben yn fanna mewn a fo ar gyfer i 8fed oen ond mae yna 9 allan yn barod y lawr pen arall y rhes gan Lloyd Rees. Drws nesaf iddo fo, mae Gwion Lloyd Evans ar 9 hefyd, ond dyma ni olwg rwan ar grefft y gŵr yma o glwyd y Dion Hughes. Ar 2 wedyn mae Gwion Lloyd Evans ar ystodiau hirion. Chydig bach o gic yn y cefndir fanna gen Gareth Hughes, golwg ar Aled William Jones o lan afan fawr fan hyn. Un ydi Lloyd Rees, dyma ni y diwetha allan gen fo trafod Aled William Jones yn mynd i mewn am 8fed oen. Mae yna dipyn o wahaniaeth o ran y cyflymdra yn yr hes yma tro yma. Lloyd Rees yn mynd rownd y gwddw ar yr un dwytha yna. Lawr ac un arall gan Dion Hughes fan hyn ar 5 os a un arall. Mae yna 2 arall gen fo. Ilan Rhys-Jones ar 9, Gareth Hughes ar 9, Gwion Lloyd Evans ar y diwetha, Lloyd Rees ar y diwetha, ystod am ystod mae'r 2 fachgen yma, cic fan hyn gan Lloyd Rees, Gwion Lloyd Evans fedri to ddal y Lloyd Rees i fyny tybed yna'r cwestiwn stodiau hirion iddo fo, ond mae Lloyd Rees ar hyn o bryd yn troi ar gyfer ystodiau diwetha ar yr oen diwetha, bo sy'n mynd i fynd â hi dwi'n meddwl, os a ddim byd yn ddir wrtho fo Gwion Lloyd Evans, sydd yn y blaen Lloyd Rees, gen pwysau bwt o goch i Lloyd Rees!